mayambu ahannamaktada Panthou Liklamgi maikaidagi ikok nonna mulukna khurumjari ekhoina lepa leitana sanajarakpa wari paringda ngasi somuk puraga lakjari Lotkhraba wari mari suba tangkak ngasi gi tangkak asidana kari oiriba haibado mayam punna amu khangminarasi Leshembana bembemgi mateng pangladuna makhoi ani na muknariba khut aduda tak pairaga nahang nungsinaba nupi oirabasu masana yaba matamda magi khudang payo maduna trabadi paiguno haiduna wa kaya hairakpado bembema khangnariba nupaduna leshembada onkalaga khumlae mahak ai khangnaba nupini nangna kadina thauleidana nangna mafamsida yelibano matau asumna marai kya yenarakpa chaunarakpa tawbadagi makhoi ani khut thanarae khut thanarako matam adudani leshemana nupado khara kanna phure nipado makhjai amadi makhutta I khara taire madu ubu mikup adudadi bembemna amuk leshemana sangsilaklaga yamna thina ngange bembemna hairae ma aigi nushinaba nupani nangna kadi hak leidana mangonda khut tharibano sumna wagi wa ngangnabadi yai nang kayam phawba mino nang kayam kannu mino haduna bembem leshembada yamna thina nganglakpado leshemba yam ikairami matomda khalae karino thodo asiba aina lanba tarabra mahak wakhan ngan nungai kide bembem na changsilaga choliba magi khangnaba nupado makhjaira taidiba ising adusu tapna taithok pire bembemna amukasu leshembada hairae nangdi phattaba mine nangdi shane wa amani ngalga yabadabu mingonda karigi khutkana tharibano chatkhro chalo nang inaksita amukana leigano wahayedo hairakpadagi leshembado wakhan nyama nungaita chatki bembemgi awabu sukanbiba magi mateng panglubugidamak handana mangonda bembem chiklakpado leshemba numituma tumba iya yade wakhan kaya ama khalle mahangna khanjai nungsibagi mayai ase kayada kankhrbano ma aidi pisak pilimedigi pulakpane loinarakpane ngasidi magi nupagi nuksibagi mayai na kankhibana loinarakpa marup phawbu kaure karigino mina puningdraba mina loina ningdraba aina magi manak asum chatliba phare ngasidagi aisu mahak amukhana pullaroi maga pundaba tamlagi haiduna leshembado wakhan kaya am khalae kono thangdadi mahaksu mahakkidamak wajabi mahakkidamak mateng pangjaribi mahakkadi matam ayambada yamna chamna wari sanaribi liklado mahakna khangnarage haiduna chapdunga leblae nomgi numit amadadi leshembado liklada phone tawe likla phone pairae phone hek pairakpaga leshembana liklada hai likla nanga iga hayeng amukta thengnasi nangondaina hainingba wa khara lei liklasu leshembana unase haibadu yare makhoi ani mafam thanaduna numit aduda unai liklado wa amta ngangde leshembagi manakta tumin phamlaga lei leshembana tapna hairae likla wakhan kaya ama khanba yaba khalle ai nang ai bhuji phawu nusidibra nangidamak punsi ase leblagi haiduna su khalle kanaguma mi amatagi wakhal ngasidi ai khanba pamdre nang ai ganuksinaba matam charba matamda nang ai luhongwa pame nang kari khalibano leshembana adumna yamna thajadana liklada nuksi hairapko mikup ado likla yamna ngaklamne liklana tapna hanglae ta leshemba nangna haribado phagira asengbra leshembana khumlae phagi natte khanba yaba khallaba matungda ngasi aina phirep asi lobane liklana mo hanglae bembem di kamdauba nangi thamoida tariba mami adudi bembem gine karigino
Nangna matam kuina khanjarappa mi amabu kauraga ngasi nangna aingonda manuksi hairiba. Lesembana Liklara tapna haira'e. Mi haibasidi mapan thongdana ama thamoinungdana ama khanba matam asida mi kaya ama lay. Mahakki asengba saktam khangge hairabadi mahakna saurapka matam mahakna wakhan nungaitaba matamda magi asengba saktamse karino haibadu khanglakpane. Maga aiga pisak pillingaidi pulai'e nongmata udabada ma ai leiba ngamnade. Ngasidi mahakki nupagi nuksibagi mayayna kankhibana mana aibusu kaure. Mangonda aina matam kaya ama mahakpu khanjaraga la'e. Khallabasu ngasidi mahakki tawthorapka mawong mataw kayana mahakna aibu kawba ngamhanbane. Magi wakhal matungda amana khalarasu khalle. Khumo nang aibu nuksidabra nang aina hairibase yaningdabra. Liklana mukhumla'i. Talesemba di yamna chamba yamna phaba mini. Nangna hairappa wahaida kamdongna ina mai lerega chengani. Talesembana phawriba nuksibado chap manana isu phawe. Lesembana mo haira'e. Bembemgidamak matam ama magini haiduna thamjarakpa lacharakpa pot khudimak ngasidi ai manghangrage mai thakrage haiduna su khalli. Wahay adu tabada Liklana mo haira'e. Natte pochai singa dudi manghangano. Nangona thamba tallabasu nangna ingonda pirao. Pochai singa do phajana ina thambige. Lesembana mo hangla'e. Karigino nangona thambiglibade. Liklana hai nangna nuksina lachakhiba nangi thamoida punsigi ahanbana tajakhiba nuksibagi mami ado manghanba pamde. Nangna bembema khangnadrabasu nangna maga loinadrabasu nangna ahanba oina magidamak nuksiba phawkhibana haibase nangna haidrabasu loina aina khangi. Masina maram oiduna nangi posing ado phajana aina chekhina thambasu pame. Matam amada hayeng soidana kariguma kharasu masina maram oiraga kanaba kharasu lakpa yai. Lesembana hangi pot asina kari kanadoiba nang bembemda bu yanghangi hairibra. Liklana haira'e yanghanloi. Talesemba farase nangna aibu nuksidibase nang aibu tasengnana kanano karino haibadi khanglabra. Lesembana hai nangga iga loinaba kuidrabasu nangi wa ngangba nangi nawang nataw kayana ngasidi nangi nuksibagi ipakta ngasidi ay ngawduna layri. Nangonda lakningba khudongthiba kaya laamsuno nangonda phattaba kaya laimsuno nangnaba aigidamak leplabadi kayamata aina chingnade. Lesembagi wahay aduda Liklana amukasu hangla'e. Bembemda nangna phawkhiba nuksiba dudagi Talesemba nangna aingonda hena phawba ngambigadra. Lesembana khumme ngamgani masi aina nangi nakok paduna wasaklibasini mangonda phawkhiba nuksiba dudagi nangonda hena nuksiba khudimak loina phawba ngamba oijage. Lesembagi wahay adu tabada Liklado mamitagi mapi sinthara'i. Khudakta khanghaude Liklado gyan malaktuna long lemai thakta haitharakpa. Lesembana hai Likla nang kaidorage Likla nang kaidorage. Liklado tapna gyan tara'e. Liklana mo haira'e. Masini Talesemba masi aingonda layriba saklol haibase wakhan nungaitaba yade aidi mi launaba mi khanaba yade hektama wathakanbi hawe. Masina maram oiraga nakhoigi imungna soidana aibu pambiroi. Liklagi wahay adudane Lesemba Liklaba amukke hena nuksiba henkhiba. Lesembana haira'e yamna kanba laina oiroi
matam ngalingay doctor da phajana yengthoksi nangi ngasi ulliba na tawasina nang munuksiba ngasi di amuk hena helakle mataw asumna wari kya sanarba matungda lesema madilila mayumda lakle numitugi matung lesema madilila phonda yamna toina wari sane lesema su mahaki anauba nuksibagi punsi ma haure lilabu matam ayambada nokhannaba wakhan nungainaba lesemana yam kanna honajai lilasu lesemana mahakpu khanbiba mahakpu nuksibibada mahak asuki matik penjai yamsu nungaijai lesemadi tasengnamak bembemgi wakhanni kaurakle karigi kauriba bembemgi hoji tawriba mawang mataw mahakna khangnariba nupaduda mahakna hena thawai yaujaba mahakna hena yamna kanna nuksiba mataw kaya aduna lesemana mabu kauba ngamkhibani somdadi bembemdi maga khangnariba nupaduga khannaba saunaba toktri mahakna magi khangnariba nupadubu yamna kanna nuksiba mataw utpa mahakna hena thawai yaujaba mataw kaya aduda nupaduna mabu thawsadaba hore nupaduna tattana hai nanga iga thajanaba thamba pame karigumba nangna adu yadrabadi nanga iga toknarasi nupi atopa idi koirani nang iga wakhal thado bembem na hai nang adum na hai ganuda nang nataseng na yadrabadi nang ai jelasi madu natrabadi nang na hairibado yabangam loy nupadu na mahaire nang ai hojik chen na matam jadri nang na yaningdri base nang kanagumba nang ga topa nupa leibig oiramni masina maram oiraga nang ai khangnabada nangonday na haiba wada nang na yadabane bembem na khumle da nang na hairibad afaba thabak natte nang na tasengnamak nang na ibunu siba tarabadi nang ai jelasi matam chaba chadaba kaisum ai khande nang aingondagi toke habadudi haiganu nang nupi atopa koini habadudi haiganu wahai asi haiduna bembemna magi khangnaba nupa aduda yama nonjan haijarami nupa adusu mana ngamnaba bembemda wa kaya hai bembemna yadabadagi ngasidi makhoi ani lapnare toknare bembemdo nupa aduga lapnaba mikupta yama nungai khide magi mamanabi liklada nongma mayumna challaga pendaba nungai taba khudimak mamanabi du wakatle mamanabisu bembemna wariba loina khangi punsigi ahanba nusinaba nupagi mami oikibana bembemna nupa adugi wakhalda yamna wajabane lilana tapna haire nang hojik nupa aduga hanjinaba pamlibra nang kari wakhanno khallibase bembemna haire maga hanjinaba pamdre madi fattaba wakhan yamna khalle ngasidi ningtamna nungaina itomta leiba pame bembemgi wahai aduda lilana tapna haire nangonda ai ngasidi karinoma utke nang posak aduba yenglaga nangi wakhanda kari phawbuna yengo lilana amakasu haire madugi ubudo hangdo manung aduda kari yauge yengo bembemsu parap changsillaga lilagi ubudo hangdokle mahangna upude hangdokpagadi laisemana bembemgi damak khanjakhiba mahaki damak lachakhiba khudon podgib kayado loina uba phange chithi kaya amasu uba phange bembemdo posai singa do ubada punga man hangle lila masidi matau karamna masibu oiba yabrane lilana tapna khumle oiba yadaba kaya amani ngasi taibang asida oiriba mapu mana semlakpase tasena ma angak pangaktane nangonda ina ngasi asi khangalibase nongma masigi maramda wari ama sudana lakani khangandaba takthokta badiyabani karigidam khangalibano habado nang nongma soidana khanglakani ngasigi Panthou Liklam na sanajariba Lotkhraba wari mari suba tang asiba tabiraga kari phawbi bage mayamna comment tawbiramu
ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯂꯤꯛꯂꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫